Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn, geutanyoe ka meurumpok lom deungon wawancara eksklusif Geuchik Teuladan Gampông Punggét nyang deungoe rah nyang peugah cirit. Tapi nyoe mengenai dengan masalah nonton bola. Masalah nonton bola, peue keuh na mengganggu keamanan lingkungan atau hana mengganggu? Kiban Pak Geuchik menurut pendapat droeneuh tentang nonton bola jinoe? Nyang nonton bola jinoe jibrat mengganggu lingkungan, terutama ekonomi. Ekonomi masyarakat kan, karena ekonomi nyoe siuroe meusiku ribèe na masuk. Kiban hareuleung, ka hancô meududa ekonomi ka. Peugah bak pemerintah gampông hana peurumoh cuma di payah plot anggaran nyan. Nyan na musrimbang ukeue payah plot anggaran untuk nonton bola masyarakat. Berarti plot ju 10 juta keunan. Oke, nyan mengenai dengan ekonomi tentang peureulèe pribadi. Tapi meunyoe karena na bola kiban na masalah rumoh tangga na terganggu? Bola rumoh tangga dah bloe manok, bloe manok jeuet tapeue, boh u je lah. Nyan untuk hematkan biaya. Yang penting itu yang ulèe senang ulèe, betul teumé lah negara luar. Meunyoe Indonesia, han jiputa bola lagi. Peureulèe beumeunang, paléng tong meunang Indonesia. Harap-harap mantong ureueng cot-cot guléng ngon saleuem keunan. Teumé bola dunia, masyarakat je nonton. Payah pasoe nyoe, payah pasoe jih. Habéh péng negara mantong. Oke, Bapak Geuchik. Ya, beutôi lagèe droeneuh peugah. Tapi ulôn kalon ka padum malam droeneuh nonton bola. Ikeue meja droeneuh gleh hana lôn kalon na neupeusan kupi nyan. Pakon nyan, Pak Geuchik? Nyan sebab ekonomi hana, Pak Geuchik, ka habéh keu supply keu masyarakat. Gaya pajoh ranup mantong. Pajoh ranup jih. Mana pajoh ranup, lambung hana keunong. Tanyoe hana gerhali, hana até dipeurakeue. Oh, gak, gak, gak. Nyan untuk malam soe lawan, Pak Geuchik? Untuk lawan peugah Cik Idung. Hai peugah Cik, ka keuchik dikeue ni tanyoe kan. Cik Idung ngon Cik Teh lé. Ha, Cik Ye lawan malam. Oke, pemirsa sekalian, nyang keu pendapat Pak Geuchik, berarti gobnyan kon hana geupeusan kupi, tapi untuk menghematkan dana ke masyarakat. Leubeh gét geupajoh ranup karena ranup free. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn, geutanyoe ka meurumpok lom deungon wawancara eksklusif Geuchik Teuladan Gampông Punggét nyang deungoe rah nyang peugah cirit.